Nyob zoo phooj ywg, hnub no nej yuav tuaj thaij zaj mov nplaum dab tsi os? Hnub no peb coj tus niam ntxawm tuaj thaij txoj nkauj no. Twb tsis tau paub nkauj dab tsi thiab. Es nej yuav hu zaj nkauj dab tsi no phooj ywg? Zaj nkauj nrov nrov. Cov nkauj uas tab tom nrov nrov. Hu Paj Lug no. Paj Lug es hu ua cas no? Qhov no yus tsis tau paub tab sis mas yog lawv tias lawv nyiam no, coj lawv tuaj ua txoj nkauj no xwb. Koj hu me ntsis peb nug. Tib thaum kuv tsis paub hu. Lam hu me me xwb. Koj hu me quav rau lub mic. Yog tias kuv ntshe ib pliag tej niag nyuj tej no tuag tag ces laj laj li. Kuj hu ib dam xwb. Hu kiag. Kuv saib koj xwb. Hu kiag. Koj me saib koj. Ej, na ej tab tom mus ua mov nplaum tod. Phooj ywg Xob Luag Luag, hnub no kuv muaj lus nrog koj tham me ntsis. Hnub no nej tuaj thaij zaj mov nplaum na, nej yuav thaij zaj zoo cas na? Tuaj thaij zaj Paj Lug no. Paj Lug no. Lawv tuaj thaij ne, peb coj lawv tuaj thaij. Neb mus ua tsi a? Wb yuav tuaj saib nej thaij mov nplaum xwb. Los zoo kawg, pab peb saib thiab, pab like tsis thiab. Like tsis. Pab subscribe mas. Pab niam lub liab liab. Pab niam lub liab liab thiab na. Lub dub dub twb los. Twb yog tau ib lub dub dub thiab lub liab liab. Lub uas muaj ntsis txhob txhob. Lub liab liab kws liab pib quav kuv cov plaub hau no lawm. Lub uas muaj ib tau mos txhov thiab. Txhob hais mus li no. Ntawm no kuv hais ib los peb noog na. Hu mas. Hu niam yai mus mas koj ye no mus. Mus npaj tsav teeb no na. Teeb no ntuj thaaj ncua tshaab ntuj nthi na mas ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua dlawg, hnub no peb tuaj ua mob vim, ua mob nplaum. Dle. Koj, dle, dle. Ej thiab nais ej lub twg lawm? Twb yog phab ej thiab nais ej ces tuag tag os. Ntam nyob tos no mas dle. Tuag dle. Hnub no peb tuaj thaij movie na. Peb tuaj thaij mov nplaum. Tim no yog peb lub zog, tus no yog peb tus npawg Twm. Npawg Twm yog ib tug npawg Twm, yog peb tus nooj nplhaib uas tua tua tsov nyob lub zos Ceg Meb qab Muas Npau, qab Muas Npab, yog qab Muas Npau yog dab tsi tsis yog tsis paub lawm. Cov no cov ntxhais rog muaj kiag 13 14 xyoo. Tus no, tus hluas no ces tseem yog tus zoo nraug es plaub hau lab tshaj peb lub zos nkaus. Tus kws phỏng vấn nyob lub zos Ceg Meb, xã Mường Ban, huyện Sơn La, tỉnh Đắk Nông na. Tus no ces tseem yog tus Phab Xes. Ob tug no ces tseem yog ob tug, ob tug no ces ua mais xwb os, huab noj huab haus. Yog mas. Ob tug uas nrov nrov ces tseem yog tus no, tus no lub qhov ntswg mas luj dua nyuj lub na. Qhia paub na, tus no ces tseem yog peb tus yawg hlob tiaj tim uas peb muab ntaus tuag pem roob es muaj tim khawm. Kuv ces ua movie, huab noj nkaus nkaus. Kuv ces tseem yog nooj nplhaib tus kwv tus tub, tus kwv ntau na. Thaum ub mas kuv nrov tau tag nyim no puas muab kuv cov movie ua dlauj ua dlig nrov tsis taug ni lawm os. Thiaj li mus plaub liab ua laib ua leeg, ua laib ua log. Cov ntxhais rog ntawm no, tus tom no lub nib fais tsis tau paub ha. Ho ob tug ntawm no mas tab tom ho tes yog npaaj ua dab tsi. Yog ob tug yog yug nyuj tes yug neeg. Zoo nkauj tshaj na, thov muaj nib fais lus. Ho tes lub nib fais ua cas nqa li. No tus hluas nraug no qhov nyias noob nyoog mas 13 xyoo ntau xwb, tseem tab tom tav tav nraug nkaus. Qhov nyias plig xuab mas qhov plig niam txhij hlo rau niam txhij rau tag kis no tseem tab tom ib tug yuav lov tiag. Tag kis no qhov nyias muab lov kiag, qhov nyias lov suam 10 hlo tus kws lov. Hnub no peb tuaj thaij zaj kws mov nplaum no mas yuav mus txua. Tas no ne. Xaus, koj saib, ob tug tshaib plab tag lawm. Hnub no ob tug coj ob tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj tuaj no peb npaj saib na. Koj saib, nim tub tau muaj nam kawg tub muaj ntxhais li tab kuv cov me nyuam caum caum tias yog puas yog. Ob tug no hluas tshaj ho qhov nyias 13 xyoo tav no ntxhais xyoo no peb ya ndlav kiag tuaj ua mov nplaum no. Nrag, koj tsis pum tej tus hluas nrag tseem tsis tsis nav tswg. Ob tug no no tseem yog ob tug ntxhais nkauj xwb nkaus. Koj cia li mus pab kuv phỏng vấn. Nyob zoo cov hluas. Kuv lub, hnub no nej tuaj ua tsi? Peb tuaj ib zaj lawv hais tias mov txua, khwv txhiaj no. Nej hu ua khwv txhiaj no los? Hnub no nej tuaj muaj tsi os? Tas ngu lawm, twb tas paub, koj tsuam lawm, twb tas paub tuaj thaij khwv txhiaj no, ntxim nug tas muab tsi no mas ntuj. Koj keeb ceeb hab ib twb tsis ua cas mus luag luag mob plab tag tshaib plab tag lug noj mov. Txiv Vwj tus no twb tau los noj mov tab twb tig niam. Ua rau nej cov tuaj no ib tug pes tsawg xyoo, tus pes tsawg xyoo as? Kuv ces qhuav nyias los hlo 7 xyoo rau tam sim no, ob tug ntawm koj ces qhuav nyias los 15 xyoo ntau zog. Ua tsaug. Koj ne? Kuv 15 xwb tiam sis tau plaub zaug lawm. Na, cov no tias cov no tsis tau muaj ib tug tau pliag mas. Cov no ces yog 14 15 xyoo thiab rau 7 xyoo xwb na. Sawv daws pab saib na thiab nrog lawv saib ces poj niam tab sis mas qhov tom qhov tus me nyuam na. Tas li no lawm. Hu, luag txhais zaij luag yuav kim kim tuag ho. Tag nrho pab pab no mas tus no. Tus nus, tus muam, koj mus ua ib npaij muav rau peb saib ne. Zoo nkaus yuav dlev nqhis tag kawg ib, twb npu npu pob tw lawm.